Кэлэр 2024 сыл хайдах ааһарый? Бу 2023 сыл туһунан этэр эбит буоллахпытына, быйыл олус элбэх киһи бэйэтин көрдөммүт, булуммут буолуон сөп. Туох дьылҕалаахпыный, туох талааннаахпыный, тугу гыныахтаахпыный диэн элбэх ыйытыылар киирбит буолуохтарын сөп. Тоҕо диэтэххинэ, бу сыл сэттис энергиялаах. Ол аата энергия движения, поиска, изучения уонна информации диэн. Онтон кэлэр 2024 сылбыт ахсыс энергиялаах. Бу ахсыс диэн трансформация чыыһылата, харчы чыыһылата, ол иһин эһиил элбэх киһиэхэ уларыйыылар кэлиэхтэрин сөп. Үлэ уларыйыыта, дьиэни уларытыы, ис турукпутун уларытыы, туохтан эрэ куттанар буоллаххытына, ону кытары үлэлэһиэххитин наада. Уонна эһиил күүстээх санаалаах дьоннор наһаа үчүгэй бизнестары арыныахтара, эбэтэр туохтан эрэ куттана, толло сылдьар дьоннор бизнестара тохтоон хаалыан сөп. Ол иһин бу өттүтүгэр эмиэ күүстээх внимание ууруоххутун наада. Уонна эһиил трансформация буоларын быһыытынан наһаа элбэх албынньыктар тахсыахтарын сөп, мошенниктар элбиэхтэрин сөп. Ол иһин эбэһээт эһиил бэйэҕит туруккутун истэн, кимиэхэ итэҕэйэргитин, ким эһигини албынныырын эрдэттэн сэрэйэн, интуицияҕытын истэ үөрэниэххитин наада. Кэлэр 2024 сыл эһиэхэ элбэх дьолу, элбэх харчыны, үчүгэй эрэ өттүтүгэр уларыйыылары бэлэхтээтин диэн баҕарабын. Онтон өскөтүн бэйэҕит ааккытынан-суолгутунан төрөөбүт күҥҥүтүнэн персональнай прогноз наадыйар эбит буоллаххытына, суруйу үс сыллаах прогноз оҥорон бэлэх уунуом.